E You're welcome, vanakkam. Nou remersie tou bann manm de lapres ki finn tenir zot prezan zordi pou sa konferans de pres de Mauritius Tamil Temple Federation la. Zordi, nou konferans de pres, li baze sir le fonksion ki pe vini prosennman, le Govindan Thiruvizha, e sirtou laktialite ki federasion finn pase bann dernie tan konsernan le size later de sant kiltirel. San pli tarde, mo pas le prezidan pou nou kapav koumans le konferans de pres. Mersi. Welcome, vanakkam. Bonzour, lezami de lapres parle, ekrit, e bann internot osi ki pou ekout nou. E nou size daktialite, ena plizier size daktialite, e ki zot kone, lakominote tamoul, se dernie tan, inn pase. E osi, nou ena le Govindan Thiruvizha ki pe vini dan kelke zour. Nou karem komanse apartir le 17. E kouma zot, nou bann kovil, zot deza okouran ki nou deza fini enn rankont avek la MBCTV pou bann program ki pou ena. E osi bann live ki pou ena. Nou pou ena sink live lor sak semenn, premie semenn. Zot kone ena kat samdi, e kat samdi ki nou selebre Govindan. Premie semenn, MBC inn konfirm nou ki zot pou a Rose-Hill. Kovil la, nou pou determine, sa depann lor federasion rezional de sak sa bann rezion la, ki zot pou determine ki kovil ki pou benefisie sa live la. E osi, deziem semenn pou a Vacoas, trwaziem semenn pou dan le nor, e katriem semenn, kouma zot kone, le kovil Sinatambou, le matin, la MBC pou Sinatambou, e biensir, lapremidi, zot pou dan Kannanour, kovil Paramabhakta, pardon, e zot pou lanwit laba. Alor, epi nou ena bann sesion la lor radio osi, e nou fer enn demann spesial set ane si, pou ki premie semenn e deziem semenn, sa live radio la pou fer avan minwi, vedir, kouma nou abitie fer li minwi a 5 er, set fwa si li pou avan minwi. Parski premie semenn e deziem semenn, nou ena boukou bann kovil ki zot fer le Govindan Thiruvizha ziska minwi. Alor, e trwaziem semenn e katriem semenn, sa pou fer apre minwi. Alor, e osi, kouma zot kone, sak ane, nou ena abitie benefisie enn tipe latant avek le gouvernman, tou bann kovil ki selebre le Govindan Thiruvizha. Me set fwa si, eksepsionelman, nou konpran atraver le minister ki nou pa pou benefisie latant, parski mo sipoze, mo konpran ki ena Govinda, bann Telugu ki selebre osi, Navaratri ki pe koumanse. E alor, nou pou gagn, an term 1600 pie kare, le montan ki sa koute pou 1600 pie kare. E pa'nn determine konbien par pie kare, me sa nou pou regle, biensir, avek dialog avek le minister. Me se 1600 pie kare tou bann kovil pou gagne. Vwala enn tipe lor Govindan Thiruvizha. Me mintnan, mo ti anvi vinn enn ti kou lor bann lezot sitiasion ki nou'nn sibir, ki'nn pase. E an se ki konsern larevandikasion ki zot kone lor later Réduit Triangle ki finn koumanse, se pa dat yer, se dat depi mars 2023, kan le minister de Lozman ti servi enn papie a Mauritius Tamil Cultural Centre Trust. Nou pa'nn rant dan sa konba la par azar. Li inportan konpran, si nou rant dan sa konba la pou fer sa revandikasion la, parski nou bann dirizan kovil inn mandat nou pou fer sa revandikasion la. E osi, li inportan kone, mo pa le rant dan bann polemik, li inportan kone ki pou nou rant dan sa konba la, nou bizin gagn linformasion. E avek ki nou gagn linformasion? Nou gagn bann linformasion atraver le sant kiltirel. Mwa, a plizier repriz, mo'nn zwenn le chairman di sant kiltirel e kot li'nn donn mwa bann sertenn linformasion o depar lor lasitiasion. Se apartir de la ki nou konpil nou dosie e nou ekrir le Premie Minis pou demann li ki li revwar ladesizion. Zot kone, inisialman, ladesizion sete a Lavizi. Evantielman, apre bann leve bann boukliye, inn trouv enn solision a Côte d'Or. Me lafederasion, mo pou vinn lor la taler, lafederasion antan ki tamol, li touzour portvwa, la portparol de lakominote atraver so bann administrater, so bann kourvil. Parski sa, se nou responsabilite antan ki enn apex body pou ki nou ki portvwa sa kominote la. E zot kone, ena osi la deklarasion di Premie Minis ki zot kone, enn de dan so bann intervansion, mo krwar sete Tamil League, kot ti ena enn dezene bann trwaziem az, e kot li'nn osi mansione ki le prezidan de la federasion ti'nn dakor pou al Côte d'Or. Mo pa le rant dan bann polemik, mo pa pou dir gran soz, me mo anvi, parski mo ena boukou respe pou le Premie Minis, me mo teni a dir ki zame mo finn mandate par lafederasion pou ena sa rankont la. Sete a so demann, enn lapremidi, le zour di deziem PNQ, rapel bien, le deziem PNQ du leader de l'opposition d'alors, Misie Xavier Duval, e so lapremidi, e mo'nn gagn call pou enn rankont avek le Premie Minis. Mo'nn dir mo bizin demann mo board, e lapersonn inn insiste, mo'nn fer enn devwar, mo'nn ale kanmem, se enn rankont avek Premie Minis. Larankont ti ena lie dan so biro, an prezans di minis de Finans. Par respe, mo pa pou devwal tou le konteni, la tener de nou konversasion, me mo teni a dir, ant ot, nou ti koz lor so prezans pou fet nasional, Puthandu, Nouvel An Tamoul, ki ti pou ena lie kelke zour apre. E pou konfirm, biensir, so prezans. Osi, li ti dir mwa ki nou pe fer enn zefor spesial. Li inportan kot sa, ki li pe fer enn zefor spesial pou ki li pe donn nou sa terin la, li pe fer so infrastriktir a Côte d'Or, biensir, e ki li pou met larzan ladan pou konstrir batiman ki pou alwe a Sant Kiltirel Tamoul. E ena serten bann sif ti osi mansione sa zour la. E mwa, antan ki prezidan, mo'nn finn exprim mo pwin de vi e rekonet zefor ki'nn fer avek le minis de Finans, biensir. Me mo finn dir osi, se pli inportan, le Premie Minis, ki mo zis le portparol de lakominote e kom tel, mo bizin pas mesaz la a nou bann administrater kourvil e se zot ki pou deside, parski mo mandate par zot. Dayer, seki mo finn dir an prezans di Premie Minis lor de lafet nasional, Nouvel An Tamoul. E mo ti dir, inn gagn propozision apepre de 100 milion roupi dan Côte d'Or, e zot bann administrater kourvil, se zot ki deside, mo mandate par zot, mo lopinion personel pa konte, se zot ki deside dan zot mazorite pou swa res dan Réduit Triangle oubien al Côte d'Or. Mo teni a dir, se tre inportan ankor ki lakominote ti exprim zot apre sa mesaz la atraver mo bann rankont. Mo ena rankont regilie dan bann fonksion reliziez e mo finn ekout zot avek boukou datansion. E la kot nou vinn avek nou managing committee, le board de la fédération, pou diskit de tout lakestion. Se zour la, le komite finn deside pou donn lokazion a tou so bann dirizan kourvil ki afilie avek lafederasion pou desid swa ant Réduit Triangle e Côte d'Or Hermitage, atraver enn referandom dan enn Special General Assembly ki ti ena lie le 7 zilie 2024. Mo krwar zot deza okouran, apre le vot a enn mazorite de 110 kont 6, le dirizan de nou bann kourvil finn opte pou res a Réduit Triangle. Mem zour, le Special General Assembly finn pran enn rezolision pou fer enn mars pasifik dan Port Louis, le vandredi 26 zilie 2024, kot mwa kom prezidan, finn al depoz enn let o Premie Minis pou inform li de la desizion de lakominote tamoul. Mo bizin dir ki tou finn fer dan le reg e le paramet de lalwa. Antan ki prezidan de la federasion, mo'nn touzour konsistan dan mo lapros e finn exprim lavolonte de nou bann dirizan Port Ville ki siprem e sakre. Apre sa, apre ki nou depoz sa let la, nou gagn repons depi PMO pou dir nou ki vi ki Premie Minis li tre pri avek so bann angazman e ki li pe refer sa dosie la avek le minis des Arts et de la Culture, ki finn invit nou kelke zour apre pou enn rankont pou ekout nou. E mo kapav dir, le minis des Arts et du Patrimoine Culturel, le minis Teeluck, ti enn rankont tre kordial e kot li'nn al lekout de nou doleans e de seki nou bann dirizan, bann Port Ville, nou lakominote pe demande. E nou'nn dir li osi ki seki lakominote pe demande, se res o Réduit Triangle. Apre sa, nou pa finn tann nanye, e answit nou aprann ki le lease agreement pou terin Côte d'Or pou et aloue dan enn fonksion ofisiel a Côte d'Or, Hermitage, e zot tou konn laswit. Alor, mo tre tris pou sa zour di 26 la, akoz nou bann kamarad ki ti pe revandik sa drwa la pou res o Réduit Triangle atraver lorganizasion ki rann nou later. Mwa, zot kone, mo pa ti Moris, mwa, mo ti dan enn konferans an Inn, e finn ena enn lafors disproporsione e de lapar de sertin polisie, mo dir sertin parski boukou polisie, zot fer zot travay onorableman. Finn malmenn nou bann frer de lakominote akoz nou finn et agrese, zot finn et agrese fizikman e finn bizin gagn swin, sertin dan klinik, sertin dan lopital. Kat nou bann frer ti mem et arete parmi nou PRO de la federasion dan Sengangadou. Pourtan, zot ti deza, dan enn konferans de pres, anonse ki zot pou fer enn manifestasion pasifik sa zour la, avek enn nonb anba 12, kouma lalwa prevwar. Lafederasion Tamtamoul, li kondann severman sa insidan la e nou soutenir zot san kondision. Lapolis pe fer so lanket e nou pou veye a ki lanket la fer d'une façon très indépendante. E mo ti anvi vinn lor enn lot size, e sa size la, se apre enn rankont ki ti ena le 31 out au siège de la Mauritius Tamil Temple Federation, kot malerezman, pandan sa rankont la, kan nou ti tre nonbre, zot tou ti gagn lokazion pou fer zot pwin, malerezman, ena enn derapaz verbal ki Lafederasion Tamtamoul, li pa align li ditou avek sa. Lafederasion Tamtamoul inn touzour pronn linite. Lafederasion Tamtamoul inn touzour, parski lakominote tamoul ena enn listwar. Li inn lager pou lindepandans. E li ouver, li enn kiltir ouver. Li pa la pou fer sem ladivizion. Se enn propo malere, tre kondanab, me selman, fode pa tir li or kontex e servi sa pou sem bann zafer ki dime pou tro tar pou kapav aranze. Mo fer enn lapel a tou bann kominote. Lakominote tamoul, li tre ouver. Nou bann Kovil ouver a zot tou. Nou demann pardon pou sa bann mo malere la. Me selman lakominote tamoul, li res touzour enn frer. Li res touzour enn kouler dan sa larkansiel morisien la. San enn kouler dan sa larkansiel la, li pa fer sa zoli lil Moris la. Alor, nou tou bizin viv kouma bann frer, bann ser. Dayer, mo sezi lokazion pou exprim lasolidarite di Mauritius Tamil Temple Federation avek nou bann frer mizilman pou zot sitiasion ki zot pe fer. Nou solider avek zot, nou konpran zot sitiasion e nou konpatisan avek zot. E vwala enn tipe ki mo ti ena pou dir. Pardon? Epi, kouma zot kone, nou ti ena enn komite exekitif alaswit de bann propo ki'nn tenir par nou ex-vis-prezidan e nou trezorie lor la MBCTV, ki'nn reperkite inpe partou atraver lor bann social media, e ki zot pa ti mandate pou fer sa bann deklarasion la, parski li kler, seki mo'nn dir zot taler la, ki Lafederasion Tanp Tamoul inn touzour portvwa lakominote, e lavwa de lakominote, se rezidan Réduit Triangle, e bann la inn dir bann propo ki kontrer a sa lintere de lakominote la. E mo kapav dir zot ki dan dernie komite exekitif ki nou'nn fer, e ti ena enn motion de blâme kont sa vis-prezidan la e sa trezorie la. Mo sagrin, parski se bann frer, nou'nn amenn sertenn bann lalit ansam, me selman nou bizin, le komite, dan so mazorite, inn desid pou anlev zot responsabilite, me nanpes gard zot kouma manm. Zot res bann frer, zot ansam ar nou dan lexekitif, me selman sa responsabilite la, le board, pardon, de lafederasion inn desid pou anlev sa responsabilite ar zot, e biensir, nou'nn redistribie nou bann kart kom vis-prezidan e trezorie. E vwala enn tipe seki nou ti ena pou dir ar zot. Mersi bann kamarad lapres, e si Pierre ena kiksoz pou azoute, ou bann lezot kamarad ki la. Mersi. E bonzour tou lemonn ankor enn fwa. Mwa, seki mo ti ena enn zafer pou azoute ladan, se ki mwa, mo finn et inplike dan sa sitiasion kot ti ena sa mars pasifik a Côte d'Or la. E mwa, mo pa ti dan sa mars pasifik la, mo ti invite dan sa fonksion la kom enn manm de lafederasion. Me alaswit de sa, lapolis finn anbark mwa dan enn manier inimin, e ki mo finn aprann ki finn ena enn kes, okenn vakabon kont mwa, mo pa konpran kot ena okenn vakabon la. Mintnan, swit a sa insidan malere ki finn arive dan lafederasion, kouma prezidan fek mansione, ena enn dimoun ki'nn servi enn mo dezoblizan, enn mo ki mal kadre. Sa personn la, se enn personn de 75 an, se enn gran ene de lakominote. Me, so lapremidi mem, lafederasion finn pran kontak ar li, kot li finn aksepte ki li finn dir enn mo deplase, e ki demin li pou fer enn video ar nou dan lafederasion pou anlev sa mo la. Me sa ki drol ladan, ant gime mo met li, sa misie la, li nepli kot li dan so lakaz, li nepli lev nou bann telefonn pou nou kapav fer sa bann deklarasion la. E sa ki nou finn aprann osi, mo finn bien dir, sa ki nou finn aprann osi, res a konfirme, se lakouzinn ki finn dir li pa vinn delavan pou regle lasitiasion. Koumsi dire, lakouzinn pe interese ki sa sitiasion la li pli anpire. Mintnan, nou trouv tou sa bann manm de gouvernman la pe dir lor sa mo la, zot pe abiy ki lafederasion inn sit sa, sipozeman, li pe insit enn lenn rasial. Me mo pa pe konpran kifer lapolis depi ler pankor aret sa misie la, parski li pe insit laenn rasial. E a sak fwa, dan ninport ki bann pwin de pres ki zot pe gagn lokazion mansionn sa, zot pe dir ki lafederasion ki'nn dir sa. Nou, bann manm federasion ki nou prezan isi, nou totalman disagree avek sa. Nou pa kondonn sa kalite sitiasion la. Mo bizin rapel osi ki sa zour ki sa koze la ti koze dan lansint de lafederasion, ti ena plizier zournalis ti la, zot kapav temwagne. Ti ena plizier bann kamarad de lot relizion osi ki vinn donn nou koudme dan sa batay la. La, mo profit lokazion pou remersie le Voice of Hindu, so bann dirizan, Navin Anou, Prit Manohar, Deepak, Misie Patten, ki zot, zot finn pran sa avek enn latet poze, zot pa finn tom dan lepiez pou al alimant sa sitiasion la ankor. Nou, a lafederasion, nou finn gagn plizier rankont avek zot, e swit a sa bann rankont la, nou remersie zot ki zot finn donn nou koudme ladan pou nou kapav apez sa sitiasion. Mintnan, konsernan nou later de Réduit, kouma nou dir, mo poz enn kestion a lapopilasion. Me kot nou fote ladan? Sink let nou finn depoz o biro Premie Minis pou dir li ki nou pa dakor pou al Côte d'Or ni La Vigie, nou dakor pou res dan triang de Réduit. Si sink let nou finn depoz dan biro Premie Minis, nou finn koz avek Minister Ortikiltir, nou ena enn minis tamoul ladan ki li osi okouran de size, nou pa kone kot nou fote ladan, mintnan pou nou vinn dir ki nou pa dakor pou al Côte d'Or. Lafederasion Tanp Tamoul, li res le apex body de la kominote tamoul. Nou bann kovil, li ouver a tout le relizion. Si nou, nou pa pou regle problem tamoul, be kot nou pou al regle sa problem la alor? Alor nou, nou drwat dan nou desizion, ena sertenn pe rod amalgame, pe dir ki ena sertenn parti politik ki pe diriz lakominote tamoul. Non, zot an erer ladan. Parski kan o koumansman, lansien Premie Minis, Misie Ramgoolam, ti repran sa terin la, se li finn aksepte zwenn lafederasion, aret enn mars pasifik, zwenn lafederasion pou nou kapav tom enn terin dantant. Se lakoz sa ki nou dir li, nou pa pou bouze depi Réduit Triangle, ki li donn nou akote Apollo. Setadir nou finn res dan le Réduit Triangle, parski sa, li ena enn linportans extraordiner konsernan nou bann gran fami ki finn plante dan sa rezion la. Mintnan, lagrann piblik bizin trouve kot sa terin la inn ale, inn al Hermitage. Mo poz mwa lakestion, enn zanfan ena pou al pran enn kour lamizik lapremidi kan li fini so lekol. Li sorti Goodlands, li sorti Flacq, li sorti dan Leskalie, kot sirkonskripsion enn minis laba, li sorti dan Rivière des Anguilles. Kouma ou le li pran enn bis, li al pran enn kour de mizik, ki enn tifi ou enn garson, dan sa distans la, dan trou Hermitage? E li pa ideal ditou, nou reinter nou desizion, nou reinter nou lapros avek le Premie Minis, ki zot retourn sa sant kiltirel la dan Réduit Triangle. Sur ces deux mots, mo dir zot mersi boukou. Si ena kik kestion, nou pre pou reponn zot kestion. Mersi. Misie Gungadoo, Premie Minis Renganaden Padayachy pe fer enn bann reynion, kouma ou finn dir, ena pe difize live tou, pe fer rapel ki'nn dir sa mo ki sa pret la ti dir. Zot osi pe tret bann personn ki ti al manifeste, ikonpri ou form parti ladan, de enn group sekter ki pe fer dezord sa. Kouma ou reazir kan li tret zot de group sekter ki pe fer dezord? Wi, bon, nou sa dialog la, mo met enn ti dialog ar ou. Kouma dir, li pe dir mwa, sak zakou pe protez so montagn. Me si enn zakou pe kone li bizin protez so montagn, me nou, kouma bann dirizan responsab, li lozik ki nou bizin defann sa ka de Tamil Cultural Centre Trust la. Mintnan kan nou pe defann sa ka de Tamil Cultural Trust la, mo ti pou invit sa bann dimoun la al get dan sa bann klas mizikal ki aktielman pe done dan Tamil League la, konbien relizion konfondi ladan pe swiv kour. Alor, kan nou pe dir gard sa plas la a Réduit Triangle, se pou tou sa bann zanfan la gagn enn akse fasil. Mo pa konpran ki zot pe trouv sekter ladan. Mintnan, kan ou dir nou sekter ladan, me kan sa bann dimoun la, ou pe dir la, zot bann politisien ki pe fer bann reynion parey. Me reynion la pa enn reynion sekter alor? Alor, pou zot, li pa sekter kan zot, zot deside. Pou nou, le Tamil Temple Federation, kan pe pran enn pozision pou lakominote tamoul, mintnan li vinn sekter. Me non, nou pa'nn aprann sa koumsa, nou'nn aprann sa avek nou gran fami, nou konn gard nou kovil, e enn dimoun pa kapav dir nou ki nou bann kovil sekter. Ou rant dan tou nou bann kovil, pa existe sa. Alor, pa rod kol sa etiket la lor nou ledo ki nou sekter, nou pa sekter, nou enn dimoun, nou pronn larmoni, nou viv bon avek tout lakominote. E dayer, kouma mo pe dir ou, Voice of Hindu mem pe soutenir nou lapros, zot pe dir nou ki li lezitim sa ki nou pe rode la. Alor, mwa, mo les lapopilasion zize, eski ou pe trouv sa konba la sekter ou pa. Si zot permet mwa, mo azout enn ti zafer. Ou kone, le konba pou enn sant kiltirel a Réduit Triangle, ki ti deklare kom enn education and cultural hub par le gouvernman d'alors, sete lakominote tamoul ki ti lager pou sant kiltirel. Biensir, nou batay, nou konba, nou revandikasion, inn benefisie bann lezot kominote. E nou kontan. Mem zordi, mo'nn fer enn propozision avek le gouvernman. Mo'nn dir koumsa ki Hindu Speaking Union, Urdu Speaking Union, li form parti ansam avek le Tamil Speaking Union. Abe, le Tamil Speaking Union pena terin li, pa'nn gagn terin li. Alor, mo'nn dir ki sa terin Côte d'Or ki zot ena sa la, be donn sa Tamil Speaking Union, me gard nou a Réduit, gard nou a Réduit, parski nou ki'nn lager pou gagn sant kiltirel, pou vinn dir ki nou pa'nn fer nanye tou sa bann ane la. Ekoute, mo zis fer enn apel. Si ou, antan ki enn papa, enn mama, donn enn kado enn zanfan, zanfan la inn zwe zwe ar kado la, mama la ou papa la inn ramas kado la, apre kan zanfan inn gagn lot kado, inn met li dan vitrin, inn gard li, inn prezerv li, pou kone zanfan la so souvenir, so kado. Alor, si enn bo zour ou pran kado la, ou donn enn lot zanfan. Alor, pou mwa, pena lozik. Mo'nn fer sa propozision la, me pa ena lekout. E mo redir li, se lakominote tamoul ki'nn dan sa bann konba la pou gagn sant kiltirel. E zordi, bann lezot la, zot laba, le sant kiltirel tamoul deplase. E mo pa pou vinn lor kisannla ki pe benefisie sa. Me mo krwar mwa, mo pe dir bann kamarad lapres e tou bann dimoun ki pe ekoute. Lakominote tamoul, mo so portvwa, mo redir li. Mo pa propriyeter lakominote tamoul, mwa. Mo so portvwa, mo de pasaz. Lakominote tamoul pe soufer. Li bien, bien ankoler avek sa inzistis la. Me mo'nn fini donn terin la laba. Pa bliye lepizod bie. Lepizod bie ti fini tir bie. Lakominote tamoul inn fer so lavwa antann. Mo pa pou dir le sif, konbien milion roupi ti depanse pou met sa bie la, me inn ramase bie la. Nou pa pe fer politik, nou enn lorganizasion apolitik, nou pa pe fer lopozision, nou pa reprezant, kouma dir sa, travayis, MMM ou lezot. Nou apolitik, nou pe fer enn konba de zistis pou lintere lakominote. Omwin dime, nou pa pou bes latet nou marse lor sime, oubien nou zanfan pou bes latet pou marse lor sime. Zisteman, an parlan de politik, ena bann lartik de pres inn vinn dir ki le travayis osi ti ras terin. Mo trouv Navin Ramgoolam, dan wikenn, inn reponn lor sa, dir ki se pa le ka. Ziska eklersi enn tipe, eski ti deza ena enn kes parey, kot ti ras terin ar zot, ek zot pa'nn dir nanye, et cetera? Li bon ki ou rapel sa. Ena boukou bann dirizan Cove Hill pou rapel. Konsernan sa later ki ou pe dir kot Apollo inn pran la, efektivman, gouvernman ti dir nou a sa ler la, mo ankor rapel, mo ti manm bann lasosiasion, ki pou bizin pran sa later la pou mont Apollo. E ki nou pou bizin sorti depi Réduit Triangle. Se ler la mem ki nou bann reynion inn koumanse a lafederasion dan tou bann tan. Dernie reynion ki nou ti fer, ti Chemin Grenier, lapremidi. Kan nou rant dan sa reynion la, Chemin Grenier, lapremidi, ler la ki telefonn sone, ena bann dimoun ki bien inn ouver la kominikasion avek nou, atraver PMO, pou dir le Premie Minis finn dakor pou zwenn nou, pou vinn a latab, a lekout, pou nou kapav trouv enn solision. Solision ki nou finn trouve, nou finn trouv enn lot terin akote. E sirtou, li finn rekonpans nou parski lasiperfisi finn double. Sa ka la, li diferan. Nou bay, li fini 2030. Zot pe kas enn kontra avek nou, zot pe dir nou, ale, evakie dan 48 er si ou pa kapav monte. Mintnan, kouma inn fini trouv sa lot terin a Côte d'Or la, mintnan zot inn trouv finans pou mont terin la. Isi, dan Réduit Triangle, pa ti ena finans pou monte. Zot finn mem pran sa kas ki nou finn ramase pou rann sa batiman la, ki nou apel sa nou kas Undi, zot finn mem repran sa kas la ar nou. Nou ena nou BLUP pou mont sa batiman la dan Réduit Triangle. Minister pa finn trouv li inportan pou li mont sa batiman la. Kan inn fini deplas nou depi laba, mintnan finn trouv bidze pou mont enn batiman tou a Côte d'Or. Me nou pe trouve koumadir, zot pe pran sa bef la, zot pe met li deryer saret. Me li pa mars koumsa. Nou bann dimoun eklere, nou ena bann dimoun intelizan dan lakominote, nou trouv sa, li vremem, koumadir, pe ris nou dan enn direksion ki nou pa sipoze ale. Apre, se tou. Si mo konpran ou bien, pa ti ena kestion de ras terin, parski Navin Ramgoolam presize, dir ti ena enn larivier laba, li osi benefisie zot pou bann lapriyer. Li ti demann nou ki opsion, lerla nou ti dir li, nou, nou fer ADI, sanz lakort, kouma tou dimoun kone. Alor sa, li lakiltir tamoul. Alor sa terin la, li pou ideal pou nou, parski ena enn larivier ki pas laba. Koumsa, kan nou fer nou bann fonksion ADI, li oke. Tou ti mars korek ladan. Me mwa, kone apre, lerla, koumadir sa terin la finn interese, kouma nou dir ankor, bann dimoun lakouzinn, ki aster pe fer tou pou nou kapav sorti laba. Me mwa, mo plito donn enn mesaz ki sa bann dimoun ki pe rod pran sa terin la. Pa al pran enn terin avek enn sosiete pou al fer biznes. Nou pa roul sosiete pou fer biznes, nou. Nou roul sosiete parski nou ena, li dan nou leker, sa laflam la. Enn anbou sa. Nou roul sosiete gratwitman. Mintnan, ou pe pran enn later enn sosiete pou al fer biznes. Li pa evidan. E inportan osi, mo dir zot, se ki, atraver mo bann kamarad, sa terin ki pe pran deor pa kiksoz avek so rezerv larivier dan Redwi, so valer li lao 250 milion. Me valer ki Côte d'Or, seki mo pe konpran, seki mo'nn aprann, se dan le 100 milion. Eski zot trouv sa rezonab? Pena larivier laba? Non. Pena bis laba. Sa ki inportan, bis pa pase laba. Eski ou panse sak paran pou kapav gid zot zanfan dan loto? E ou kone, enn kour lamizik pa donn lematin, tou zanfan al lekol. Bizin donn lapremidi, apre lekol. Kouma fer sa? Me koumadir pe donn nou enn zanfan morne, ki nou pa pou kapav opere mem laba. Wi. Wi. Enn tour, ou pe dir Premie Minis, ou pe demanti seki Premie Minis inn dir. Ou demanti seki Premie Minis inn dir. Ki zame ou ti propoz li later kot li. Eski ou seki ou pe dir la, ou pe dir laverite? E ou pe dir ki mwa mo'nn fer propozision? Non, seki Premie Minis inn dir. A okenn moman, a okenn moman, mo asim mo responsabilite antan ki prezidan federasion, a okenn moman mo pa'nn dir wi, nou al Côte d'Or. Mo mintenir lor. Ki demars ou pou swiv azordi zour, tou dimoun pe dir ou ki vann lakominote tamil, ki ou pou fer la pou defann? Mo konsians kler, mo konsians kler, mo krwar dimoun ki konn mwa, konn mwa, mo pa le rant dan enn polemik avek enn Premie Minis. Li'nn dir seki li'nn dir, mo'nn dir seki mo ena pou dir zot, e mo konsians kler, mo pa le rant dan enn polemik avek le Premie Minis, mo ena boukou respe pou li, e mo terminn sa la mem. Me mwa, mo asim mo responsabilite vizavi mo kominote. Mo kominote, nou kominote, zot kone ar ki kalite dimoun zot pe gagn zafer a la tet de la federasion tamtam. Enn ti kestion ankor. Eski si ou gagn tiket, ou pou koz parti la? Mo pa interese avek lapolitik partizann ou ot. Mo pe deza fer lapolitik pou lager pou lakominote. Mo pou kontigne sa, mo'nn dir li, mo de pasaz, mo ena enn mision, e mo mision li sakre. Mo'nn dir li, mo pa le demin mo bizin bes latet marse, ni mo bann zanfan bes latet marse, parski se enn responsabilite ki'nn donn mwa lezitimman par lakominote. E mo pou defann zot bek ek ong. Mo pou defann zot kor e am, si lefor tonbe lor sime, me mo pou defann lakominote. Mo azout enn dibout lor sa ki ou pe dir la. Nou politik se tamoul, nou. Sa lane la nou fer Kaleli, sa lane la nou fer Mars 28, lane prosenn nou refer nou. Samem nou politik, nou politik li tamoul. Mo pe dir sa tou dimoun ki pe tann nou. Nou politik li tamoul. Nou politik pena lezot zafer ki atase avek sa. Sorry, mo azout enn ti zafer isi. Mo profit lokazion pou prezant nou nouvo vis-prezidan, Mame Ruben Sanganalingom, e nou nouvo trezorie, Mame Vijayan Ramaningom, e nou asistan trezorie, Anne Paramasivan Kandasamy, swit a sa revokasion ou destitision nou de ansien manm, le vis-prezidan e le trezorie a lansienn, kouma prezidan dir pou sa deklarasion ki zot ti fer lor lapres. Dan bann diferan intervansion ki Pravind Jugnauth pe fer dan bann fonksion sosio-kiltirel, li dir li alekout de tou bann group, bann federasion, et cetera. E li get zot lor mem pie degalite, li ekout zot. Zot santi ki li pa pe ekout Tamil Temples Federation? Ekoute, nou bizin fran. Ena enn zafer ki extreman inportan, nou bizin fran. Nou enn partner di gouvernman. Nou sipoze bizin travay ansam. Mo toultan demann avek respe ki nou vinn otour enn latab de negosiasion. Nou retourn o dialog. E toultan mo koumsa, mo toultan pronn sa, mwa. Mo pa kontan laviolans, ni okenn agresion, ki li verbal, ki li fizik, mo toultan denons sa. Mo zis dir enn zafer. E zordi, si nou la zordi, se ki ena enn soufrans. Me selman, fode pa bliye osi ki gouvernman, se gouvernman la, se premie minis la, le premie minis Pravind Kumar Jugnauth, inn fer osi bann zafer tre pozitif pou lakominote. Mo pa bizin so per pou dir li, parski li, efektivman, fek la, la dan bidze, li'nn ofer enn sibsid pou pelerinaz e osi duty free car pou bann pret. Ebe, tousala se bann mezir dan lintere lakominote, pa zis nou, me tou bann kominote. E koumsa, komie bann mezir ki gouvernman pran, ki nou apresie. E mwa, sirtou mwa, mo fer li tande, mo dir, mo donn lokazion dan ninport ki forum kot mo ete dan bann kovil, mo dir, vwala, gouvernman pe donn nou sa, gouvernman pe donn sa, bizin apresie, bizin remersie le gouvernman. Me sa litiz ki ena lor Réduit Triangle la, mo pa pe konpran ziska ler kifer pa'nn ena lekout. Toultan, gouvernman fer nou konpran ki Lafederasion Tanp Tamoul, li pena so mo a dir ladan, parski le sant kiltirel, se enn emanasion di gouvernman, se enn zouti di gouvernman, alor se la, le sant kiltirel tamoul ki zot negosie, ki zot diskite, e se pa la avek lafederasion. E li malere, parski le sant kiltirel pa reprezant lakominote tamoul. Se Lafederasion Tamoul ki reprezant lakominote tamoul. E li osi sinp ki sa. Mo pa pe konpran kifer zot pe fer difisil lor la. Mo redir, mo pa pe koz an mo nom personel. Mo pe koz lor nom tou sa bann administrater Port Ville la, tou sa kominote la. Mo leker vremem blese kan mo pe bizin a sak fwa dir ki mo pe koz, mo portparol. Mo pa pe koz lor mo nom personel, mo ni ena okenn anbision politik. Mo pe fer lavwa de lakominote antann. Mersi. Apre sa, pret la inn dir bann parol non kominal, me insiltan. Ou'nn dir ou pe koumans ou konferans de pres avek fet Govinden. Dan lakanpagn, ou ena plizier kovil. Ki ou pou al dir kan bann Indien la ki vinn dan kovil dan lakanpagn? Ou kone, kot mo'nn ale, Ganpati la, mo'nn al plizier plas. Boukou plas dan bann sivala, dan bann plas kot bann dimoun fer zot Ganpati osi. Mo'nn ale, mo kapav dir zot, mo'nn tre, tre bien akeyi. Me selman mo'nn fer mo devwar, mo'nn dir sa bann frer de bann lezot kominote la pardon pou sa bann mo deplase e intolerab la. Mo'nn dir zot dabor pardon, e ena inn may mwa, dir mwa, nou konn ou, nou prezidan. Nou konn ou louvertir lespri, nou korek nou. Nou pa rant dan sa bann zwe ki pe sem sizani la. Partou kot mo'nn al, mo'nn al dan Basin, mo'nn al dan Vacoas, mo'nn al dan Lesid, mo'nn al partou. Mo pa dan Allée Brillant, telman mo'nn ale, mo'nn bliye konbien plas mo'nn ale, me selman mo kapav dir zot, mo'nn gagn enn lakey tre, tre salere. Misie Prezidan, ankor enn fwa, mo vinn lor pret. Ou okip tanp Tamil Federation, tou Kovil la. Kifer ou pa aster la, apartir sa problem ki ena avek enn pret la, ou pa demann bann pret zot moralite avan zot vinn exerse? Alor, li bon poz sa kestion la, se enn kestion tre interesan. E mo kapav dir zot, bann kamarad lapres e tou bann dimoun ki pe ekout nou. Dayer, dan mo dernie komite, nou'nn koz enn tipe lor la, e ki nou pou vinn avek enn stratezi, kouma pou regroup nou bann pret e kouma pou fer bann sertenn zafer. Dayer, mo ti sipoze ena enn rankont avek tou bann pret bien avan sa insidan la, me malerezman, avek bann sitiasion, nou pa'nn reysi reyinir bann pret pou desid enn modus operandi e bann zafer ki lafederasion pe anvi al dan sertenn direksion. E pou azout enn ti zafer ladan, ou remarke kouma prezidan pe dir, nou osi nou frekant boukou dimoun, nou al dan lapriyer la. Me sa bann dimoun ki al dan lapriyer la, zot pa, fransman, tou zot pa pe pran sa kont. Mwa, mo kestion li la, me kifer bann politisien la pe pran sa kont koumsa, à qui profite le crime? Mwa, mo les lapopilasion zize kifer sa bann politisien la pe pran sa refrin pe ale, hein, à qui profite le crime maintenant? Zot kone osi ki mo prezidan enn gran kovil ki apel Kovil Touke. Alor, kom prezidan Kovil Touke, Kovil Touke, tou kominote konfondi vinn laba. Mo laba preske toulezour. Mo zwenn dimoun. Dimans, mo ti laba ankor. Mardi, mo ti laba. Pena sa, mo pe dir sinserman, pena sa. E sertenn bann dimoun ki pros ar mwa ki ena li osi, zot dir ki zot sagrin, zot santi zot inpe agase. Me nou koze, nou dialoge, nou explike, me zot konpran. Ekoute, dimoun la pa vinn dan kovil akoz mwa, akoz bann dimoun la, zot vini akoz Bondie la, akoz sa krwayans la, sa lafwa la. Se sa dimoun la al dan kovil. Alor kifer pe fer lamalgam ant larelizion, kovil, avek sa bann mo deplase la, sa bann mo inzis la? Dimoun vinn dan kovil pou lafwa, pa vinn akoz Ganesan Sengen, oubien Darshan Gangadoo, oubien Singaravelu, oubien bann lezot. Zot pa vinn akoz nou, zot. Parski zot krwar, zot ena lafwa. Mwa, mo ti pou pas enn mesaz a sa pret ki finn dir sa mo deplase la mem. Parey kouma li ti koz ar nou, li ti dir nou, li'nn mal dir, li bizin vinn rektifie, li'nn rate. Pa bizin ouver lakwizinn. Vinn delavan. Vinn delavan, vinn dir ki sa erer ki ou'nn fer la. Ar nou mem ou ti fini dir ou'nn fer enn erer. Pa neseser ouver lakwizinn, lafederasion li la. Laport ouver. Ninport ki ler ou vinn dan federasion, nou la pou akeyir ou. Enn ti istorik, apre enn kestion. Zot finn konsilte tou bann kovil, 110 kovil, dakor, pa ale. Zot fer enn lamars pasifik dan Port Louis. Zot fer enn, wi, de lamars. Zot fer konferans de pres, kot rarman nou trouve, anonse pe al fer manifestasion. Pa nanye. Fer manifestasion, pa nanye. Fer reynion dan federasion. Federasion. Pa finn nanye. What next, Monsieur le Président? Li paret, Pravind Jugnauth inn kanp lor so pozision, pa pe sanz so desizion. What next? Kone, kouma dir li, e mo repet li, nou lalit lor later di Triangle pou kontigne. Li pou kontigne parski nou pa krwar dan Côte d'Or ou Hermitage, nou pa krwar ladan. Ena bann kes, dayer, ena enn kes ki pe vini, ki nou bann kamarad Anou Rann Nou Later, Mouvman Rann Nou Later, inn mete. Alor, e osi nou bann frer Limca, ki inn met enn kes. E li extrememan inportan konpran, e mo anvi dir li zordi. Kan nou koz lakominote tamoul, nou ena enn tandans pou koz lakominote tamoul an term lafwa, an term relizion. Mwa, antan ki prezidan Federasion Tanp Tamoul, mo get li pli larz. Mo dir lakominote tamoul, nou get li atraver nou kiltir. Nou ena bann kamarad kretien, nou ena osi bann lezot fwa ki osi tamoul. Zot manz parey kouma nou, zot abiy parey kouma nou, zot viv parey kouma nou, zot met nou bann teni vestimanter ki nou mete. Se sa tamoul. E li inportan ki nou tou nou bann frer tamoul konpran sa. Parski nou ankor dan pli gran nonb. Si pe dir nou zordi nou 100 000, nou ena plis ki 200 000 lakominote tamoul dan Moris. Nou lavwa inportan, bizin ekout nou lavwa. Ne pa nou ignore ki dan kelke mwa, kelke semenn, hein, swa disolision parlman, swa li disoud par limem, nou pe rant dan enn kanpagn elektoral. Apre tou seki finn arive la, ou panse pou ena enn linpak lor lazout elektoral ki pou ena la, ki pe vini? Kone, mo pa angaze dan lapolitik, mo dir ou, seki pou arive, pou arive. Nou pa pou, Lafederasion Tanp Tamoul, ziska ler pa'nn pran desizion, parski nou ena enn linstans, si zame dime pou bizin diskit dan linstans la, pou donn enn mo dord. Voilà. Ou pa kone. Sa, se linstans siprem ki pou deside. Me ziska ler nou pa'nn koz sa. Ena boukou dimoun pe demande pou le 15. Aparaman, nou enn sorti ki nou invit lakour militer, pou kapav konnet manm FMD. E boukou dimoun pe prepare, kot nou arive? E efektivman, kouma zot kone, nou ti ena lintansion pou organiz enn Family Fun Day dan Lafederasion Tanp Tamoul. Le bi, se tre sinp. Atraver sa bann sitiasion la, e osi kot inn extrapole par bann politisien, nou ti anvi reyinir lagrann fami tamoul. Malgre nou bann diverzans, ou kone, kouler politik, li sakenn so kouler, nou respekte sa. Me Lafederasion Tanp Tamoul, nou, nou pronn linite lakominote. Alor, sete sa rezon la ki nou ti pe anvi fer sa Family Fun Day la dan federasion, me malerezman, dan nou dernie komite ki nou fer, swit a derapaz, li inportan kone, swit a derapaz ki ena resaman, le board, ladireksion, dan so grann mazorite, inn dir ki evit sa Family Fun Day la, parski nou pa pou ena kontrol, pangar ena bann lezot derapaz, e pou linstitision mem, pou larepitasion de Lafederasion Tanp Tamoul, vomie evite, e azordi nou bizin anil sa rankont la dan lafederasion. Me nou pou gete apre, parski kifer nou ti pe insiste lor le 15, parski nou karem koumanse apartir le 17, tou nou lakominote tamoul rant dan karem pandan enn mwa, plis ek so Navaratri e apre Kanda Sasti, tousala. Alor, nou pa tro fer bann program pandan sa bann karem la. E apre Govinden, nou pou get enn kou, si nou kapav fer li, nou pou fer li. Pou azout enn ti zafer lor kestion konsernan eleksion, kouma ou dir, sak soz a son tan. Me pou sa zafer eleksion la osi, lafederasion pou pran so responsabilite. Sa, nou kapav dir, salut les bons entendeurs. Me nou pou vinn an fors lor sa size la. E biensir, nou bann portparol lakominote, parey. Nou pou reprann vot si fale ankor. Ki nou bizin fer dan enn sitiasion parey? Parski nou bizin revandik nou drwa. Samem tou nou pe demande. Alor, kan pou ariv so ler, res asire ki nou pou fer li. Prezidan. Wi. De nos jours, zordi, bann kominote tamoul, zot pe pini. Pena enn promosion, pena enn nanye. Aster seki inn arive kot ou dan TCF la, li pa rezet lapier la ankor lor kominote tamil ankor? Pena promosion, zot pena nanye, tou kouma dir, Kone, mo dir li dan mo mesaz di Puttandu, kot ti live dan la MBC. Mo konn le Premie Minis, mwa. Mo konn li personelman, mo konn so papa, mo konn lafami, parski mo travay dan sa domenn la avek zot. Mo pa krwar li pou diskriminn lakominote. Nou ena enn diverzans, dayer, mo salie li kan resaman, li'nn koz lor liberte dexpresion, ki li dir ki li ankouraze. Ou kapav ena diferans dopinion, ou kapav ena, ou pa dakor, me selman li'nn dir li, li'nn dir ki li dakor ki ena diverzans dopinion, me bizin fer li dan le respe. Alor, mo pa krwar lakominote tamoul. Dayer, ena nou bann kamarad tamoul dan le gouvernman, ansam avek le Premie Minis. Alor, mo pa krwar pou penaliz nou. E vwala, mersi zot tou. E esperon ki dan nou prosenn aksion, nou retrouv zot ankor. Sur ces deux mots, mersi. Mersi.